Voces y sonidos de la historia con Carlos Figueroa. Bésame, bésame mucho. El 15 de abril de 1957, a la edad de 39 años, muere el actor y cantante mexicano Pedro Infante. Es reconocido como un ícono de la época de oro del cine mexicano, por participar en más de 60 películas y más de 310 canciones. Pedro Infante siempre fue un fanático de la aviación, y fue esto mismo que ocasionó su muerte, ya que mientras piloteaba una aeronave, esta se desplomó alrededor de las 8 horas en Mérida, Yucatán, en pleno centro de la ciudad. Me cansé de rogarle, con el llanto en los ojos, alcé mi copa y brindé por ella. Voces y sonidos de la historia con Carlos Figueroa.